Minista wa ũseseei wa nthĩnĩ, Profesa Kithure Kindiki, nĩwamakany'a ala methĩĩtwe mayũya na kwananga syũma sya leli wa matukũ aa wa SGR kana nĩmekwosewa matambya mai ma kĩ-mĩao vala wavw'anany'a syĩko isu na sya ũmaamai ila syĩ mũisyo kwa ũseseei. Kindiki eĩ kauntinĩ ya Makueni kũmũthokya Deputy County Commissioner wa Sub-County Nzaũ ya Kambũ, ĩla yambĩĩw'e oyu mĩtũkĩ, nake Ken eĩ vo na nũkũtũelesya. Aitambũka kwa ĩvinda ya mbee vyũ kauntinĩ ya Makueni ĩtina wa kwosa ũteleva wa minista wa ũseseei wa nthĩnĩ va nthĩ ya Kenya, Profesa Kindiki Kithure nĩwaumbũla kĩlungu kĩnene kya mũlati wa SGR kĩ kauntinĩ ĩĩ ya Makueni, kĩndũ kĩla kyothothetwe ũtonyekani wa syũma sya mũlati ũũ kũywa na kwanangwa. Vala waweta mwĩao wa kũsesea mĩlati ya silikalĩ nũtũmĩka kũkwata na kwĩkĩa mbĩnĩ ala mekũya syũma ii na kwananga mĩlati ĩngĩ mĩnene ta ya masilanga ma kũtw'ĩkany'a kĩw'ũ. The law governing critical infrastructure now is the Protected Areas Act, Cap 204 of the laws of Kenya. Any person found within the vicinity of a protected facility, including the railway, critical water reservoirs, will be dealt with in accordance with the Protected Areas Act. That is the most serious and most punitive law. It is the law that guards State House. Na ofisa wa usalama akupate pale bila idhini, ako na ruhusa kulingana na hiyo sheria. Sheria inakubali akusafirishe mara moja ufike kwa shetani. Ũneeni ũũ nĩwakwatwa mbau nĩ ngavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior, mũmbunge wa Kibwezi East Jessica Mbalu na atongoi angĩ ala mevikĩte kũkũsĩa kũvingwa kwa sub-county ya Imbya ya Kambu. Wale watu wana vandalize hii kitu, wanaenda kuuza chuma 1000. Na wakimaliza hiyo, wanaingia project zenyu za maji, wanaiba chuma ya maji, wanaiba panel ya stima. Kama mnataka kutusaidia, protect our projects, because they are your projects. Vala maumbũla kũka kwa sub-county nĩ ũvuũkyo mũnene kwa ene nthĩ ma isio sya Masongaleni, Mũtitũ wa Ndei, Ĩvĩngoni na Thange ala methĩĩtwe maitambũka mĩendo mĩasa kũkwata ũthũkũmi wa silikalĩ. Tulikuwa tunaenda mbali kuandikiwa walimu, na walimu tulikuwa tunaandika na sub-county zingine, which are still very good, na ziko one unit. Sasa walimu watakuwa wanaandikwa hapa kwetu. Ti ũw'o? Nĩ w'o kana ti ũw'o? Tulikuwa tunaandikisha askari. Askari tunaenda kufanya parade, keki yetu inakuwa kidogo. Nafikiri sasa keki yetu itakuwa mzuri, askari watakuwa wanatoka hapa kwenu Kibwezi East. And basi, thank you. Makueni yu yĩna sub-county 10 vala Deputy County Commissioner wa mbee vyũ wa sub-county ya Imbya ya Kambu kwĩthĩwa Teresia Mburu. Minista Kindiki ayumbũla nthĩnĩ wa ilungu ya syumwa ilĩ syũkĩte, maovisa ma mĩvĩa ya kĩvathũkany'o nĩmethĩwa maitũmwa kĩsionĩ kĩĩ kya Kambu nĩ kana ene nthĩ mambĩĩsye kũkwata ũthũkũmi vau kwa vau. Patia wiki ngapi? Wiki ngapi? Italeta hapa all heads of department, registrar of persons, ama ofisa wa kuandikishana vitambulisho. Naleta hapa in 2 weeks. Naleta vile vile registrar of births and deaths hapa within the next 2 weeks. Sawa sawa? Vile vile nitaleta hapa sub-county director of education na TSC director of education, na vile vile OCPD na wale viongozi wote, chifu, commander na kila mtu ambaye anahitajika kuwa hapa. Katĩ wa division ilĩ sya sub-county ya Imbya ya Kambu ve division ya Mũtitũ wa Ndei ĩla ĩkalĩlwe nĩ masoko kauta wĩ vala wa Mũtitũ wa Ndei, vala kaunti ya Makueni ĩthĩĩtwe na ngusanĩsyo sya mũvaka na ĩla ya Taita Taveta. Ngusanĩsyo ila Minista Kindiki wanenga County Commissioner wa Makueni Andrew Wafula na ũla wa Taita Taveta ala matongoesye nzama yĩ mwanya ya kũthĩnĩkĩa ngusanĩsyo ii syumwa ilĩ kũithĩnĩkĩa. Mũtongoi TV kuma Kambu kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge.